Fiafia e toe faafeiloai atu i le paia ma le malu o si o tatou atunuu aemaise o paaga Lobei o lo o avea pea le tautua lenei o le tatou alaata ma le alaleo e fai mau paaga faafogafoga i le aso ma le aso. Ae usi mai a le faafofoga, o se faaopoopoga lenei o tatou Tala mai Samoa e pei ona masani ai ona o le agalelei mai o le tatou faletupe o le National Bank of Samoa, ae tainane le agalelei mai a le faletalimalo o le Skyview Villas ma le The Well Venue. E tomua atu e tatou tala, ua faamaonia mai le taofia e leoleo se alii e 30+ tausaga le matua, ma molia le moliaga e tasi o le taumafai e faaoo le maliu i se tagata, ona o se faalavelave e le o ua faamaonia mai e leoleo na tulai mai i le afioaga o Nofoalii i le po o le Aso Gafua o le vaiaso nei. E faapea ripoti mai leoleo, se agaese na faaaogaina e lenei alii e 30+ tausaga e faaoo ai le manuaga tuga i se tama e silia ma le 50 tausaga le matua, ma faamaonia ai le TPSA-ina se i tulou lava le faafofogaaga o lona lima taumatau. O i laua uma nei e faapea o ni mau paolo uma i le aiga lea e tasi, ma o ni feeseeseaiga faaleaiga lava, lea na mafua ai ona tulai mai lenei faalavelave ma afaina ai lenei tama. O le taimi nei o lo o tau togafitia le tama na aafia i se agaese mai lenei faalavelave, ae ua taofia ma molia e leoleo le alii lea o lo o tuuaia i lona faatinoina o lenei soligatulafono matuia. O le taimi nei o lo o faaauauina pea suesuega a leoleo pe ono toe faia ni moliaga faaopoopo mo le alii o lo o molia. O le taeao nei la lea na toe tutula'i ai ni taulelea se toafa mai le afioaga Vaitele-uta e iloiloina ai e le Faamasinoga Maualuga se aso lata mai e fai ai le iloiloga mo le latou mataupu ona o lo o latou teenaina uma moliaga faasaga ia i latou o le fasi o tagata faamoemoeina ma le gaoia o ni meatotino mai se pisinisi a se tama Saina i le faaiuga o le tausaga ua mavae. O i latou nei o Gogosina Leilua, lea o lo o tulai ai le alii loia o Leiataualesa ko Miss Korea, ma Mikaele Leilua, lea o lo o tulai ai le tamaitai loia ia Muriel Lui. O Komi Sioeli, lea o lo o tulai ai le alii loia ia Leuluaitasi Malifa, ma Tasi Samuelu, lea o lo o tulai ai Tauiliili Harry Schuster. I le fofogaina o lenei mataupu i le taeao nei la, na fesiligia ai e le Afioga i le Sui Faamasino Sili ia Vui Clarence Nelson ia Tasi Samuelu, po o fea o i ai lana loia ia Leuluaialii, ae tali lenei alii e le iloa. Na toe solopoa ai lenei mataupu mo le aso Lua o le vaiaso fou, ina ia mafai ona toe tutula'i uma ai loia o lo o tutulala'i mo i latou nei e toafa, ma ia faia ai loa se aso lata mai o le masina fou e fofogaina ai le iloiloga mo i latou nei, ona ua teena e le Faamasinoga le tatalaina o i latou uma nei e toafa i tua mai le toese. O i latou nei o lo o molia uma ona o tuuaiga i lo latou faatinoina o se osofaiga i se kamupani a se alii Saina i Vaitele ma gaoia mai ni meatotino ma o latou faaoolima ai lenei alii Saina e ana lenei kamupani ma maliu ai lava ona o ni manuaga tuga mai nei gaioiga. I nisi o tala, le aso 19 o le masina fou lea ua toe tolopo i ai le lauina o le iuga o se tama lea sa avea muamua ma faifeau o le Ekalesia Metotisi mo tausaga e tele ia Tugia Tuliau. O Tugia na ia ioeina i le faaiuga o le tausaga ua mavae ia moliaga o le faiaiga fai faamalosi se i tulou ma le fai o se faigaaiga ma se senititi e late aiga, aemaise o le fai o ni uiga mataga i se senititi e laitiiti i lalo o le Tulafono. O Tugia na tuuaia i lona fai o ni uiga mataga ma ni faigaaiga fai faamalosi se i tulou le faafofogaaga a le atunuu i se tenetiti na nofo ia i laua ma lona faletua ma la vaaia, a o la tausia se tasi o Ekalesia Metotisi i le atu Falealili. I le fofogaina o lenei mataupu i le amataga o lenei vaiaso, na talosaga ai le loia o lo o tulai mo Tugia ia Leiataualesa ko Miss Korea mo se avanoa e toe taga'i ai nisi o suiga lea ua tuuina atu o le itu a leoleo ma toe tolopo ai loa e le Afioga i le Faamasino ia Leiataualesa Daryl Clarke lenei mataupu e toe fofogaina i le aso 19 o le masina fou. E 3 tausaga lea ua tuuina atu ai se faasalaga faafalepuipui a le Faamasinoga Maualuga i se tama mai Salesatele ina ua faamaonia lona moliaga o le faaoo manua tuga i se alii e i ai ona aafiaga tumau i le afioaga lava lea. O Tafesilafai Iosefa na fofogaina le iuga o lana mataupu e le Afioga i le Sui Faamasino Sili ia Vui Clarence Nelson i le aso ananafi. O le masina o Aperila o le tausaga ua mavae lea na tuuina mai ai i tolaulauga a le Faamasinoga, na tulai mai ai se feeseeseaiga i le va o Tafesilafai ma se tama e gugu o le latou afioaga ia Oliva Malio, ma ia faaoina ai ni manuaga ia te ia e faaaogaina ai se agaese. O lenei feeseeseaiga na tulai mai i le maumaga o Oliva, lea na osofaia ai e Tafesilafai Oliva i se agaese ma matuai aafia ai lona vaeagavale. E tusa o tolaulauga a le itu a leoleo o lo o faaalia ai na mafua le toatamai o le tama lenei ua molia ona o le tatipi fua e le alii o Oliva o nonu sa i lona fanua. Peitai le molimau a Oliva i luma o le faamasinoga na ia faaalia ai, na mafua ona ia tipiina i lalo laau o lo o taua e le o lo o molia, ona o lona ita tele i le o atu o lana fanau ma gaoia mai nisi o fua o ana kuava o lo o faasao. I le fofogaina o le faaiuga o lenei mataupu e le Afioga ia Faamasino Vui, na ia faamanatu ai ia Tafesilafa'i le ogaoga tele o lana soligatulafono ma o le falepuipui lava le tali mo ia. E le gata i lea, sa tatau ona ia toe mafaufau, o le alii lea na aafia i ai aafiaga tumau o lona soifua, sa tatau lava ona faafoefoe lona ita. O lea ua tuuina atu ai Tafesilafa'i ma le toese i le umi e 3 tausaga. O le tala mulimuli o le taeao nei lea na toe tulai ai i luma o le Faamasinoga Faaitumalo ia se tinā mai Vietnam ia Anne Tran Thi e lauina ai se faaiuga a le Faamasinoga i ona moliaga e lua o le faia o auala faaalatua ma taumafai e totogi tupe nisi o leoleo po o le corruption and bribery. O lenei tamaitai na taofia e leoleo ma lona toalua i le faaiuga o le tausaga ua mavae ina ua masalomia ia Anne se taga pepa iila o lo o i ai ni fualaau e pei e foliga mai o ni cocaine. Sa faia suesuega ma faamaonia ai e moni lava o fualaau faasaina o cocaine, lea na taumafai lenei ulugalii e aumaia faanana i Samoa nei ina ua malaga mai mai Fiti. Na saunoa le Afioga i le Alii Faamasino ia Leota Ramia Schuster, o le a toe tuu atu i le Aso Lulu o le vaiaso fou le fofogaina o lenei mataupu, ma e faatautai ai i luma o lana Afioga le Faamasino fou o le Faamasinoga Faaitumalo ia Loau Donald Kerslake. O lo o tatala i tua lenei tamaitai e faatalia ai le Aso Lulu o le vaiaso fou e fofogaina ai se faasalaga a le Faamasinoga mo ia. O lenei mataupu o lo o tuuaia ai Anne i lona totogi tupeina o ni leoleo ona tiute i le malae vaalele i Faleolo i le aso na maua ai i laua ma lona toalua e le Ofisa o Tiute. Faafofogaaga a le atunuu aemaise o tatou paaga, ia o se otootoga na o tatou tala mai Samoa i lenei foi itula o le afiafi mo sona faaopoopoga i le vaiaso fou. Ae mo le taimi nei, faamanuia tele le Atua i tiute ma faiva o lo o feagai ai ma le mamalu o le atunuu. Faasoifua ia.